Kala ajawui coaching hiwui vang da sponsor sāmikahai katongli ningshina de, family, individual kala main sāda Tangkhul Katamnao Long Delhi, athumna tuntun chanchan da ithum katam kashiwui vang hi future na da phaninglaga ithumli thāda ngarānmida khalei hi kachungkha ningshilei. Hikathā hi chungmeida expect sālei kala Tangkhul Katamnao Long malingmeiranu chi hāngngai. Ithumli leishida coaching khuikhavai sponsor sāmida khalei khararnaobing nathum saikorali kachangkhat eina ningshihaira kho kaji hi iwui shong eina hāngngaida leiya. Ningshilāka, ithumli thāda sponsor sāmida khalei, kala ishi TKLD li thānda kha hithāda zatda khalei amei ngarā nathum saikorali ningshinaida iwui shongli phongshokda lei. Thāda sponsors bingli ningshinada lei. Kala TKLD bingli athumwui kasat kayākha leisālala athumna tuntun shanshan awui athum thei, pheisā bo kaji hi saklāka, but then athumnala mai shākhuilaga confident ithum vang da approach kasā vang ningshiluishitda lei, kala sponsors bingli ningshiluishitda lei. And I believe that this work best represents our motto, "Build for better tomorrow." Thank you. Ithumli thāda kayākha kasak leilei thāda coaching khuisamphang khavai thāda sponsor sākhami chiwui vang ningshi kachungkha mida leiya. Kala chi langmeida Katamnao Long pashinala kayākha chotda, chotchāngda atam kayākha khaishoklaga thāda sponsor phākazat ithumli thāda ithumlila thāda opportunity samphang khangasak chiwui vang ningshi kachungkha mida lei chi iwui eina hāngchiphun lei. Leishiya Tangkhulnaobing, arui hi Kingsway Camp li i zatda khaleina. Tangkhul Katamnao Long Delhi na Tangkhul katamnaobingwui vang da free coaching hi 60 days wui vang khuimina. Chieina apam hili thāda yaothuirālaga athumli coaching kakhui hi kathāmeida leikhala da katamnaobingli samphang sāda rākahaina. Institute wui amingna Pioneers Academy da ya, da hi Delhi li Kingsway Camp li leida khaleina. Tangkhul Katamnao Long Delhi na initiative khuimilaga sāda khaleiya coaching center akha. Rālu, vāyanghaosa. Nashi TKLD na kasak kayākha leisālala, thāda katamnaobing vang thāda SSC coaching khuida lei. Thāda ringphāna jina, chieina aja thāda ila center hili rālaga thāda rāyang kaji hili nala thāda kulamhai laina rāyangsangmilaga pamsā hi theilaga ningshi. Kha nashi hiwui angarān hi kathāda maisāpikhala? Ai, ishiwui hi ada matainghaida kha. Ishina arui ishiwui coaching khuimida khalei hi ithumwui matailāk eina ithumwui Tangkhul khararnao leida khalei, officer leida khalei, kala aruiwui ithumwui Delhi wui alumni bing, athumli reach out sālaga ithumwui katamnao ningsanglāk eina athum tamngairarra, ithumwui financially athum namrar thuda tamngairarra zatda khaleibing, coaching makhuirarda leida khaleibing, athumwui vang hi ithumwui katamnao longna sāda ithumwui responsibility lāka da athum khararnaobingli reach out sālaga hithāda khuimida khalei sāna. Laga hi mina sponsor sālaga mi sāda ya? Ma, mina hi ithumwui arui hāngthāda ithumwui officer bing ya, ithumwui Tangkhul officer bing, kala ithumwui khararnao, kala chili langmeida ithumwui Delhi alumni bing, athumli kachungkha reach out sāi, athum ithumwui Delhi alumni khararnao kachungkha officer sālaga lei, kha pamda lei. Ina athumli ithumwui katamnaowui activities, project bing hithāda ngarānhaida lei da athumli reach out sālaga athumna, athumwui kasak thāda, athumwui akhawai eina kashokmilaga, tongmingairarra ya katongmi eina, ithumna ya khangarān saikora hi athumwui manga eina ungshonglāka. Okay, katamnao kayākha register rāsā, kala kayākha rāda lei? Ithumwui katamnao hi 50, arui 50 to 60 plus hi hina register sāna. Kala 50 to 60 plus, ya? 60 plus. Okay. Kha hili mai athumwui, ithumwui hi GDP Nagar North li sāhaokida athum, ithumwui aruihon Tangkhulnao hi kachungkha South lila pam pam pamma. Chithāhaokida athumwui travel kasā hili kachungkha inconvenience leihaokida kachungkhana thāda lamrā kharar, thāda athumwui challenges lei pam pamma ya. Chithāhaokida, thāda ngatei ngateida va kha regular sālāk eina 60 bing, 60 plus bing hi register sākahai katongana every time class hi marāzang khararwui challenges malei. Okay, okay, okay. Da hithāda sāda khaleiwui, thāda challenges kateokha hāngmilu jo. Ya, sāda khalei challenges bing hānglu jiakha pamda, rimeithuida ithumna kachungkha machuksai jilala financial problem ya. Ithumwui project hi haokaphok atamli ithumli khararnaobingna rang, maron maronda rāngachon mamānhaida khalei. Kha haokaphok atamli pheisā lam leisāthuda ishi longnao mashāwui ithumwui general fund leida khalei chila, chieina sangphoklagala mathang mathang eina haophok rāman jina. Kha ithum khararnaobingna ngachon chipāna khare sāi. Kala kakhane sāda ithumwui katamnaobingli ithumna ngatei ngateida kachungkha eina hithāda sāmingaidala athum katamnaobingna marākharar, athumwui ngatei ngateida challenges lei. Hithāwui hila katamnaobingwui vangla athumwui vang einala challenges lei. Achonthang ithumna akha hānglu jiakhava, katamnaobingli ithumna project hi khuikākho atam chili, exam first year kathāwuila leihaokida ithumna athumli hi, ithumna register la sāmiki, form fill up la sāmiki, athumli reach out sāi. Kha athum katamnao kaikhana hithāwui hili athum maningsangla leikhamei, kha kaikhanava ada register mang sāhailaga maningsangla thāda makharā da ithumna hi, ithum sākhangai eina sāmilala athumna, ada hi marāthuda haiun mahāthuda athei mathei da samphang ya. Nali kalikhawui question akha ngahānningane. Kalikhada na next year hi or term hi continue sāvāra kaji chiya, hikathā coaching khuikhami hi continue sāvāphura kha masāvāphura? Iva absolutely hiva sāmi kajine. Ina aja kumwuili term hi hao, iwui term haophok atam chili, rimeithuida ishi president ini samphang, council khararchan sākham samphange. Chi atam chili ana ili, nawuiva thāda hi ot hithāda zangsā, kava yaruiwui ot program zangsa, kava na khi sāngai do da ana ili question ngahāne. Da ina rimeithuida iwui vangva, ina iwui coaching hili, hithāli katamnaowui vang hi, hi priority ne, hiva hiliva ithumna shapai nangda sāmiphungki kajine. Ajakum ithumwui term kharebingnala hi continue sāsai ya. Da chili CABF wuili, ashi mi kathum hi, hithāwui coaching khuikhami through eina three SI athum hi produce sā, result samphangde. Kha ishiwui thāda ishina khamachuk hila, hithāda sāvāluilaga continuously every year, ada within 10 years li ithumna every year three, four, five thāda SI thāda produce sāsi chiva, ina decade liva kachungkha ithum Tangkhul officer la leisā samphangre. Da phāsā eina ot manga chi makhuira sālala, teomeitei teomeitei thāda kakhui hi ya, hi ithumwui kharing, kala hi ithumwui sāmikashap chi ithumwui responsibility akhane da shitsanga. Chili avāvabingwui, khararnaobingwui, or khangateiwui feedback kathāda meimida leila, kathāda meisamphangla? Hi ithumna khararnaobing thāli vāsangphang atamliva kachungkhanala hiva katom milāke. Ithumwui aruihon Tangkhulwuili bureaucracy runa kachungkha suida kahai theilaga, kala ithumwui katam Tangkhulnaowui katam kashili kachungkha suida lei. Theilaga avāvabing, khararnaobingli thāda athumna worry sāsāra yang, athumna yang. Kha chithāhaoda ithumna hithāda ngarānda lei kaji atam chitharan, athumna reach out sā atam chitharan, athumna lam thang tumtum katom misāra. Kala hi support sāserda lei kaji chānpao da feedback samphangser ithumna. Okay. Nashi executive bingli kachangkhat appreciate sāye. Hikathā initiative khuimilaga katamnaobingli thāda free coaching eina thāda khi sāmi ya. Nashi team mangā vāmeiranu, vāhaimeiranu, TKLD atam chida malingmeiranu, kaji thāda hāngngaiye. Kathara rāki tenure binglila kachangkhat encourage sālaga hi mathāmei sāva sāsa. Hi kachangkhat eina thāda arui issue hi. Iwui arui chi akha mahāngthuiro. Hānglu, hānglu. Ashi sponsor pa hili ningshi mahāngthuiro. Hānglu, hānglu, hānglu. Thanks, Adwaita. Arui chi kathāda kasai lei, ai da. Ai da sponsors ni. To, khonda chiwui vang eina, aruihon ishina, hithāda katamnao, ithum responsibility ni da akha, hithāda ithumna ot manga khuisai jilala, khangarān saikora ungshung sekda khalei nathum, ithumwui officer bing, ithumwui Tangkhul khararnaobing, kala Delhi alumni, nathumna sponsor sāmida khalei nathum saikorali kachungkha ningshire kaji hāngngai, kala term ngatei ngateida ithumwui longnaoli, next term rāki kajibing runo, naoda rāki kajibing runo, nathumnala katamnaobingwui vang ngatei ngateida project singkasai jilala, hikathā katamnaobingwui vang manga khuipaida, nathumnala atam kasā challenges leisālala, hithāda initiative khuimilāklu kaji hongai, are. Cho, ningshi ringphānai. Ningshinai rang. Tao nali pa hong ya? Ili Chinao Pem Ongshi wai. Chinao Pem ya? Khikhanao la? Ini Kalang Pune wai ni. Okay. Delhi li karam ka bai? Delhi li i September eina kan da. September eina ka bai? Jang nga. Okay, okay, okay. Na coaching kazang hi kathā le, na mai pha le? Coaching kazang hi iwui vang ringphānai. Okay. Da, ni ka ringphānai. Opportunity ka ni vang. Okay, nathumli khi subject ma mai kathā? Ithumli tammida khalei hi maths la tammiya, reasoning tammiya, English tammiya, chieina GS, da SSC wui pay da tammiya. SSC wui pay da ya. Thangli class pung kayā? Thangli pung kathum khuiya class ni. Okay. Then nawui theikakhuili Tangkhulnaobingli hithāda sāmida khalei kannada leira, makannada leira? Ili hānglu jiakha, iwui personal eina hānglu jiakha, kannanai. Pava ithum kathā mazangrarla, kha tamkhuingailāk eina, kathāda Avāvana, thāda machokharmi hi, mi vang hi, kannanai. Okay, okay. Da rārāda khaleiya, TKLD wui executive katharbingli hikathā initiative khuingasakngai ka, makhuingasakngai ka, kathāda chi opinion la kahāng. Chi ili hānglu jiakhava khuingasakngainai. Da ya, chiwui apongli lungsānlāk eina, da katamnaobingli ngachon, kala yangsangmimanda, hithāda opportunity kachungkha ningsangngai. Nali vāhaole? Ili Ringchuan Shishak. Shashakla? Shashakla, Shashakla. Okay, okay. Delhili zingkum kayā pamhaira? Ai graduation la, laga masters la, join sāki. Okay. Oh, then chi Delhili sāpamhailaga. Ai, pamhai. Kha aja coaching zangya maringphālila? Thāda hāngsa jiakha coaching hi ringphāya, but then again, for me, it was like the right place at the right time. Quotation eina hāngngai coaching hi plan jiakha, masters kachangla pamsānai, laga coaching khuishi ka, makhuishi khala da, phaningsā, machuksā jina, but then family na khuilu, khuilu da, admission la sāmikei da kahāngsānai thālala. Pheisā khalei, pheisā shimānpai sai da, pheisā makhalei da sānai, but then, thāda discuss sāmameilaga awui registration chi shokrasā da jina, chieina amei na WhatsApp sāmilaga, registration sālāk khuilaga. Then again, North Khandubia li pamsai da, apam langnai chang eina samphang, that's why right place at the right time. Okay, okay. Manai. Free eina coaching khuikhami sāthuida ramvāwui government school thāda matamda leida. Mina, the free na, free na da hāngnai da. Iwui vangla free maningmana, plan jiakha TKLD na. They're investing so much in it, so I don't want to say that it is free course. But the chi ningzanglaga, I'm also trying my best, and I'm sure institution hila tamchithei, mathāda tamchitheimei da hāngngai. Maybe khavāt makhavāt chi every institution li leiserpapamnei, but according to me, I'm quite satisfied with this. Hithāda free eina coaching khuikhami vang, TKLD pāshili maningshila, Tangkhul Katamnao Long Delhili maningshila? Obviously. Ningshi tuili kha kahāng lo. Chungda da hāngpailāne, but then just I'm grateful from the bottom of my heart. Okay. Nawui wuklung eina ningshihaira, china mang shaplākla. To ningshina haira yo. Okay. Adao nawui ming kayākhala? Iwui ming Ameising Zimikhui. Ameising Zimik. Ameila zanglang ko ya? Khikha naoda? I khami Tuwin ne. Tadawui ya? Na khi tamkhuihaira? I graduation li Shillong wui eina kupsang rāni. Okay. Delhili karamwui tamkhuihaira? I kachāng kashine zatdalei. Kachāng kashineli zatdalei ya? Thāda Delhi kakā hi further studies wui vang kakā ka maningakha coaching hi zangra da kakāla? I Delhi kharā, Delhili kharā hi thāda exam thākhavai da kharāne. Kala hi zatrālaga aja ishiwui Tamnao Longli thāda initiative laga, thāda platform rānmira, thāda sāmira, thāda sāmira da kharā kazang sāne. Class kayākha miss sāhairala? I class hi kaji five, six class la miss sāhaira. Okay, okay. Kha hithāda khuimida chili kannada leila? Kannai, thāda ringphālāk eina sāmida lei ya. Thāda ithumwui hi arui ngasotnao thāda ithum zangkhangai kayākha leisālala, thāda zangkhararla leikapao. Kala hili thāda Katamnao Long rānmida lei hi, ithumli free na sāmida lei hi, thāda chance samkaphang ringphānai. Katonga free lākda lei ya? Katonga free na sāmi, ithum thāda registration mang sālaga kazang. Okay. Registration fee lupā kayā? Lupā shākhangā khui. Lupā shākhangā ya? Okay, okay, okay. Da rārāda khaleiya kathara TKLD executive ya, team li hikathā sāngasakngai, joint initiative sāngasakngai. Khuingasakngainai bai, jiakha sāpaikha hi, every year wui annual budget li thāda mathālāk eina sanglaga, hi continue sāngasakngai kala thāda sāmi chiya, ithum mibingla mathāmeida. Nani khi contact ni khi? Compound. Compound ni re. Okay. Ojāli ngarai mamānda leila? Coaching ringphālei ya? Okay, okay, okay. Kha coaching hi thāda ringphāleila? Class va regular sālāk eina khuimida leila ya? Okay, okay. Free coaching sāda free na machungmeida lei ya? Okay, okay. Hey, mathāda khi sālu yo. Ai, TKLD li hāngchiphunhai leila? Hithāda initiative khuimi vang ningshilāka, Matailāk eina ithum shonnao semkakhui hi mi sakmai theikhui mang maningla, hithāda hi ithum vang competitive spirit ya leisānai china shina. Nathumbing hiya coaching khui maringphālei le? Okay. Arui hi khi subject khuira da ngaraida leila, aja khi subject la? Arui reasoning. Oh, reasoning ya? Okay, okay. Asta aming theihaosi ya. Chieina nawui eina lam mathang mathang da hāngtāsi. Alungmi. Nganungmi ya. Khikha khala? Talui ya. Oh, Delhili kharā ngapamhaira? Kachāng kathum. Coaching wui vang kala la? Oh, hili kala thāda chapchāda leisai, thāda chapchāda kazang ya. As, mana jo. Adao nawui ming khi la? Ya, ming N U. N U. U. Okay, khikha la? Phungyar. Phungyar ya. Delhili kharā ngapamhaira le? Kachāng akha. Adao nawui va? Ilin. Ai, kisa, kisa. Dada lagi. Ilin, ina New Canaan wui. Oh, New Canaan ya. Okay, okay. Delhili kharā ngapamhaira? I January li kai. January li ya. Okay. Adao nawui va? Iwui amingna Yui Mashun, Leingang Chingwui einana. Okay. Delhili kharā ngapamhaira le? Zingkum akha makārange, kāki je. Okay, okay. Coaching hi zangngai eina zangda la? Ma, zangngailāk eina zanga. Okay. Iwui amingna Solei Awungshi. I hi Tangkhul Hundungwui einana. Arui hi GDB hili, New Home PG li pamda lei. Okay. Nawui va? Iwui amingna Songayam Ramror, ina Nguhonnaona. Okay, okay. Delhili kharā ngapamhaira? Delhila zingkum May li kai, arui khon kazar chi, hapu puri cham li kāhaina. Theiva china kāhaina, ha? Atam chi kachā chi. Okay, okay. Adao nawui kathā? Iwuina Thukhum Awungshi. Okay. Leingang lo. Okay, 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 okay. Da, nathumbing, ai, shibang rei, rei rang se, ojā mararang, kha, nathumva coaching kakhui hi maringphālei la? Okay, okay. Mi akhana ngahānkāmilu se, hiva ye se. TKLD va shina hina coaching khuimida khalei hi nathum hi satisfied sākha masālei la? Kala nathumwui expectation eina ngateida pamsāka, maningakha ngaraichāda pamsāka, maningakha kateokha tonmeida pamsāka la? Oh, chu, chu. Thāda, iwui ningli, ina thāda phaninga. Ningshinai, thāda TKLD va shina thāda initiative khuimi thāda tamhida khami. Ina thāda shimlila, ai, speaker thāda tarākhalila ina thāda nganākhui. Ishi Tangkhulnaobing hi kathem thangkhamei hi machungthura. Arui hāngsi reida pass mili ka. Kha thāda hithāda initiative khuimilaga hithāda mida khalei hi ningshilāka da hāngngai. Kala rāda khalei, thāda thuirāda khalei pakmina hāng thāda, Kungwui UP, ithumbing hi. Hikathābing hilila thāda opportunity mathāmeida. Hila khangateila leisālapai, akha leisālapai, hithāda saklāk eina atam, paisa hithāda invest sāmida khalei hi, ishi Tangkhulnao khangateilila hāngngaiya, thāda ava avābing kala thāda ramnaoli pamda khaleibinglila hikathā hilila katom milāklu da iva hāngngaiya. Kha TKLD li ningshinai kajiva. Chotlāk eina shina, Shailendra eina hithāda tānzatlaga, akashong akashong chilila ithumli hithāda mida khalei hi ningshinai da hi hāng, hithāda pao chi phungngai lei. Okay, okay. Arava TKLD hi term kuprāda leida. Yana katharna zangsing yaowui jila. Da kathar zangki kajibing hili, hikathā hi, hikathāwui initiative hi mathāmeida khuingasakngaika, hi exact sāngasakngaika, kathā ngasakngaila nathumwui kaphaning lei? Ili hānglu jiakha, thāda atam hi 60 days kaji ithum hānglu sānai. Okay. Kaya, sāngmeidala sāngasakngai kala rālu thei, athum khararnaobing or kathāna shokki kajibinglila athumlila hāngngaiya ji, mathāmeida initiative khuimilaga, arui kasā hili thāda ithum mei kankhana tarā samanglei, kala chilāngmeida, mathāmeida kankhana samanglaga, rāda khalei atamli chungmeida, sāngmeida, atam chi sāngmeida, atam chi ya? Sāngmeida samphanglaga thāda phaptāmeida ya. Phaptālāk eina exam chi prepare sāshapkhavai chi, kha chila hāngngaida lei. Kha aruirui khuimida khalei hi satisfied va sāda leida lei ya? Ai satisfied sālāka, kha kathak pa, kathak kawai. Oh, kathak, kathak da lei ya? Kathak kahaina jiakha athumnala target date misai ya. Okay. Kathak mi sāmihaina. Ta kateibingnala hānghai leila. Nashi ojā rāra sāra kho khalei leikha. Oh, coaching hi nathumli thangkhali pung kayākha khuimila? 3 hours la. Chili subject kayākha cover sāda? Actually, thangkhali one subject khani. Subject khanili ya? Nawui vang va interesting sāmeithui kaji, kaji bangla subject? Subject reasoning. Reasoning ya? Nana maphaptāmeithui kaji, kaji bangla? Maths. Maths. Da thangkhali na maths hi pung kayākha spend sāda leila kakhon? Arui changva hāngchikum mathāda, 1 hour tha, chili phap mathākha da tha. Okay. Na hi exam hi SSC hi mang thālākra da machukda leila, khangateila thāra da machukda leila? I winning liva SSC. Kho thāda SSC wui zingli lei, kala thāda any active service wui ya. Okay, okay. TKLD pashili ningkashi ting, kateokha mahāngngaimala, ya kasakta sāmihailaga. Kateokha hānglu jo. TKLD pashili arui phungda khalei executive member bingli tarākha ningshiya, jiakhava hikathā opportunity ithumlila samphang ngasakda khalei vang ya, ngalāngmeida ithum thāda athang hāngngaina pung pālāk eina leida khalei khi subject kathāli kali coaching center kajimana phāmei da athumna da chukmamānda khalei atamlila ithumlila hithāda partner lila hithāda pimida khalei. Okay. Da ithumli hāng, chieina da mangka, ojābinglila interact sākhui ya, athumwui teaching style da ithumlila theikhui, chithā samphang ngasak vangla ningshiya, jiakhava hikathā hilila lāngmeida, taimeida, sāngasakngai. Okay, okay, okay. Ara coaching wui maningla khangatei akha vāsei. Rāda khalei ngalānaobingli exam zanglākla? Theimane. Sākha ashi executive li exam zanglākla? Ai, mi matheilākmane, da zang class. Yo, ningshina jing yo. Mathāda pālaga, mathāda khi sālaga success sāmeiranu yo. Mathāmeida, mathāmeida khi sālaga. Da, da. Athumna tamchitheida khalei hi phaptāda leilākla? Mai, phaptālei. Okay, athumna Hindi eina tammiga, Shepshi eina tammila? English eina tammi. Oh, English eina tammila? Okay, okay, okay. Thākha, aja rāshungda haokaphok eina haophok laga, aja rāshungda khuimida khalei hili thāda, ya, hiwui area li kayākha improve sākha phāra kaji maleilākla, chingthāwui? Thāda maleimane ve, athumwui best effort sālaga ithum tamkhamida ya. Thāda ithumna catch up kasāwui tungli lei. Okay. Chiva, chiva eina, thāda iwui vang, thāda hili improve sāmeilu kajiva maleimingaimane. Okay, okay, okay. Solution hi, athumna best effort shoda tamkhami sāhaowa. Okay, okay, okay. Na hiwui atam hi kuphailaga khangateili coaching vākhuiluira da maleila, ningli chikathā kapi maleila? Kha thāsā, leiya. Kha thāsālala, ina sākashap eina tangda sāphaira. Okay. Laga iwui weak point pa chi yanglaga, institution kateili chi subject area pa chili improve sāmeikhavai mimang vāzangkhavai sā. Okay. Na SSC mang coaching khuira chimang thāraga, maningakha khangateila thākhavai machukda leila? SSC mang thāra da va maleimane. Okay. Kha thāsālala beyond that ya, thāda exam, competitive exam katei khalei atam chitharan, thāda face sāngai, try sāngai. Okay. Arui so far aja rāshungda nana competitive exam thāhai maleilākla? Aruiruiva, arui so far maleilākmane. Okay, okay. Ma preparation mathālāk eina sālaga lākzangngai. Okay, okay. Cho, ringphāmei mahailu yo, ningshi yo. Thālāk eina thālaga mai khayā samphanglu yo. Chan. Nathumwui coaching khuida khalei ya, atam exact haophokka, maningakha aja hithāda sāsāngaikhala? Atam thāda exact thāda haophokmei. Exact thāda haophokmei ya. Ojā kayākhana tamchithei leikhala nathumli? Ojā hi maths wui khani, ojā chunglei, ojā hi chunglei subject na tengtengli ya. Okay. Maths wui khani ya. Yo chungda hāng yo. Maths wui khani laga khangatei ojābing? Ojā history wui khangatei. Okay. Subject ngatei la. Ojā ngatei. Okay, okay. Na regular sālāk eina rāleila nani ya? Iva atam thangli ram, ramva leida. Ngaida phun kha ram rāsam. Okay, okay. Delhi li khi tangli pamli khala? Ya, arui Maharani Bagh li pamli. Maharani Bagh? Khuji auto eina sangka, metro eina sangka? Metro eina sangka. Cab book masāmdala? Masāmda. Okay. Kha na khi tangli pam? Ha? Ashram. Ashram ya? Nani khani ya? Coaching khuiyan phan leila? TKLD vāshili ningshi hāngchiphunhai leila? Ha? Ai, TKLD vāshili kachungkha ningshire. Jiakhava, ithum kathāda ngachānlāk kahai ithumna hikathā opportunity khuiva. Tamkhuipaila kachungkha tamkhui. Mang maningla, lanwui shongla hāngsa jiakhava, ithumna kateili coaching sāsi jiva, lan kachungkha tāra. Chimang maningla, TKLD vāshina hikathā opportunity, hikathā initiative khuimilaga, ithum shurada khalei ithumnaobingli tamkhuikapai platform hikathā khuiva, kachungkha ningshi. Oh, sungphanai, nai hi sāla, shokpai sāla, yo. Exam mathālāk rāli ya? Mathālāk. Okay, ara hi prepare sāla mathāki jin ya? Mahai ne, thamu. Rinrengam song, Shokvao eina. Shokvao eina la? Jini pamnai. Okay, okay. Hili kan pamnai? Hili November li kai, November 20 to 18 li ne. Okay, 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 okay. Thāda in November eina kālaga coaching hi mazangranga. Thāda i ot sāphokhai sai. Okay. Kha thāda coaching ina shālaga. Ringphai, chivangli jiakha free eina mida ya. Kha thāda ithumli opportunity khami. Okay. Chieina i ot chi nothālaga coaching rā. Khi ot sāsā jila? I shikha restaurant bar li ot sāsai. Okay, restaurant bar li ya. Nana ot kasā chi nothailaga coaching hi free eina mida lei jida hi rāzanghai da ya. Coaching. Kha na exam kathā mathālāk haira la? I exam mathālāk haira ka, khaini laga. Okay. I thāda hi basic tamkhui thāda. Okay, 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 okay. Da coaching hi nana machuk kasāli thāda phaningsā chieina sāmida leiya, maningakha kateokha nemmeida khi sāda lei? I vang hi ringphānai, lipei tamkhui sāra, chivangli jiakha basic subject peida khuimi. Okay. Thāda ithum hili hokli li tamkhuilaga, foundation hili khuilaga, arma ithumna next step pa chi, in subject ningchāng pa chili na, shungkha pa chili, direct coaching chili. Okay, okay, okay. Ya, ithumna khuimi. Tangkhul Katamnao Long Delhi na hithāda khuimida khalei hi, ashili ningshida leikha, maningshida leikhala? Oh, ashili ningshi changkhaida athumli thāda sacrifice, thāda ithumwui vang, phani thāda sāzatmi, mai shi samphangkhuilaga ithum vang thāda Tangkhul mai khangkā khavai da athumna sākazat hi ningshi changkhaida. Kala to ithumwui TKLD lila, thāda rāra zingkumlila sārāmi chinglu, kala thāda atam chila extend sāmilu. Chivangli hili zang chi vang short time sāu. Okay. Na rāzang haowa ya. Ot sāsai da direct mana thāpai thuda. Hili tamkhuilaga sākum vang chi ya. Okay, okay, okay. Oh, ningshinai. Exam mathāmei thālu, mangā vāmei mahaimei ranu yo. Download li vāhaola? Ili na theimi. Theimi. Khikha do? Iya, Halang nao. Halang. Ai, Halang hi ila vāchingaira ya. Kha coaching zang hi maringphā leila? Coaching zang lāk. Okay, okay, okay. Next li hikathā opportunity samphangakha mazangluirala? Next li sāphuya zang. Ina kashā thākha NSUD pashila, Naga Students Union Delhi pashila coaching khuimira da hāngda leida. To chikathā chili apply sāda leikha masāda lei, ashiwui advertisement hairala? Chi advertisement hairala. Okay. Teochung mi yo. Laga shokrada khalei khanuithotbingli, hikathā coaching hi leikha vāzanglu da advice sāra kha, mavāzanglu da advice sāra, nawui kaphaning kahāng ya? College ya vāzanghaira da hānglo, chi hikathāli kazang eina thāda ithum knowledge ya vāsāmida, ithum ya. Okay, okay, okay. Talent thālu ringphāmei mahaimei do. Nathum maths khotda leida. Reasoning ne. Oh, reasoning pala. Nanila yanglu se. Aming kha hāngmilu se. Nana hāngphalo mi. Ai, nawui ming hāngmi. Khikha da? I Khambi. Khambi ya? Akhapana? Rin ya. Rin. Chamroi. Oh, Chamroi Halang. Halang. Oh, Chamroi kha Halang rao. Nali vāhaole? Ina Thotchanla, chi Lamlang no. Oh, Lamlang ya? Okay. Iwui nala Pingraising Huinong. Okay. Ini ala, oh, ya? Ini somewhere. Tanda thum coaching khuida khalei hi maringphāda leikhala? Thāda mathāda sāmilākda leila? Kaikha. Kaikhali, kaji pali mathāda masāji? Athum hi Thāda ngashitphang subject kaikhali va athumva ojābing hi kachungkha, non-English speaker sāhaida, they are more comfortable in Hindi. So most of the time they use English, but in a way we won't understand. Okay. Like, it's broken in English, but we can understand if we get used to it. Kha chimni kha marakhali va chiwui problem leilāka. Chithā ching tana eina khi subject wui da? Especially English. Especially English, yeah? English. English, yeah? Yes, okay. GS subject ni main sāda. Because, like, maths too, it's all conceptual and all, so chiva chili va, thāda khonta mi ni thum thaptao. Okay. Kha English kathā va li va, athum va language va chi, khamatui va chi chungna kaji da, that's a problem. Kha tam kaji thei va phaptālākda leila? Like I said, if we get used to it. Okay, okay, okay. Kha TKLD va shin hithāda rungmida khalei, sāmida khalei, satisfied sāda, sāda. Satisfy, yes, 90%. 90%? 90%. 10% da satisfied sāda? 10% hi, like, I wish it was a bit longer. 60 days, it's kyoto ithumwui targeted batch na, jida crash course wui type eina da. Sālala, most of us hi coaching makhuida leisāhaida, like, 3 months, it's not sufficient. Okay. So the 3 months this sāmei, the next part is sāmei ni ja, it will be 100%. Thākha nawui 90% ya, hiva thāda class wui tamkhamiwui satisfy kasā, athumna thāda initiative khuilaga sāmida khalei satisfy sākahai da. Kha atam shina haina 10% kathā haida ya. Then the next executive dinner kathar kharābingli sāngmeida sāmilu. Targeted batch. Targeted batch, ya? Targeted batch mang maningla, concept da theory kada pura haophok eina grassroot eina haophok ka. Okay. Because, like, hili kada khalei kachungkhabing hiva, it's coaching makhuilākla ina hāngda, coaching makhuilākla leisāhaida, and our background's not that good. Okay. So if we start from the very beginning, I believe that it will be a bit more thāda kannāmei ithumla. Okay. Just not this targeted and crash course. Ash, no, yim da. Au yim thāna lei de, abang hi phemyo zuyo. Yim da shoilākla TKLD wui executive bingla shāda yangsā ni jine. Naoda rāzang ni ji tharmi ni ya. Athumlila hānglaga, hi khakhuimilaga, lungsāngmeida sāmilaga, mathāmeida atam chi, aja 90 days, 60 days khui, 90 days, 120 days kālaga sāmilāklu kaji chi. Rārāda khaleiya TKLD wui executive katharbinglila sāda hāngngai. Nani hāngngai leila? Malei. Ba? Thākha tam leida? Nala maleila? Okay, okay, okay. Oh, ningshinaira yo. Khangatei hāngngai leila? Any message, anything? Hāng, hāng, hāng. Any message chi katonga vang, exam thāda khaleibing vang, thāda Tangkhulnaobing katonga vang ya. Yes. I know it's a long run, and it's like a marathon, not a race. So hang in there, we'll make it someday. Yeah, that's it. Okay. Cho, secretary. Ningshinaire. Kala nashi executive katongana hithāda initiative khuilaga chongnāk eina ithum Tangkhul katamnaowui vangda sacrifice sāmida sāda khalei ya. Kachangkhat nathumwui chotman chi thāda tungvāla somilākra da kala nashina chi thāda coaching khuimida khalei nashinao hangthum shingli athei khamathei samphanglākra da chi. Eina leikashi Tangkhulnaobing, kala aruiva katharla rāhaora da executive ya. Kathara rāki kaji executive binglila hāngngaiya, hikathā coaching center kala katamnaowui vang kannākapai hi chungmeida sāmilu kaji chi thāda hāngngaiya. Pheisā kachungkha vātsālala, maleisālala, athumna khayākha eina pokhui, pai pokhui, sponsor sāmingaibingna ningsang eina sāmilaga hithāda initiative khuimilaga 60, 70 students li hithāda free coaching eina 60 days khuimida kapai maningmira. Then hi kachangkhat ithum Tangkhulnaowui vangva, khanuithotwui vangva, kankhana kha ni hāngngaiya. Then leikashiya Tangkhul khararnaobing, pheisā kasingbing, katamnaoli katom khangaibing, Tangkhul Katamnao Long Delhi li rārāda khalei zimiksho atambinglila chungmeida mathāmeida katommilu kaji chi hānglaga hi eina khangachang sāhaowa. Ningshinaire, nashi TKLD va shi mangāvāmeilu, mahaimeilu kaji chi thāda hānglaga hi eina katang sāhaosa ya. Nawui atam kayākha leilala, nana ithum katamnao vang thāda support sāmiching kaji chi ya, chi ningshinai. Kha nawui atam kazang nawui family kala kai thāda union na hi public sāsāda, khararnaowui thāda help kala awui suggestion, advice darkar sālāki kaji chi ya, atam kachida mamalaimida ithumli support sāmi kajing chiva ningshi, chida nawui ot kasā khikhi lila da bai chomida mangāvāmei kaji. Yes.